koman sa va ? Sa va, sa va, donk, moin lé kontan rankont aou. Hein ? Ou lé a La Rényon mèm alor ? Ben, dopi le 22 févrié, moin lé La Rényon. Ben, ou lé bloké La Rényon la alor ? Ziska lèr, moin lé ankor bloké isi, la poin transpor pou alé sur lil Moris. Ouais, ouais, parske ou abit laba, ouais. Mi abit laba, mi lé marié, mi abit laba. Ouais. Hein ? Mi abit Grand Baie, mi lé marié, mi abit Grand Baie. Hein, hein. Mé, voilà, pou atann, mi pran mon, sak foi mi vien isi, mi pran mon biyé laba. Hein. Par Air Austral. Hein. Ah, ou sa pa ki a Mauritius, ou alor ? Mi pran pa, non, ma la touzour, ba, parske moin lété aboné dopi Air Austral la komansé. Ah, dakor, voilà. Alor, mi pran mon biyé laba, mi vien in biyé alé-rotour. Ah bon ? Parske mi arèt pa lontan isi, mi vien isi, ma la bezoin oir mon doktèr, ma bezoin pran mon médikaman, hein, épi mi oir mon bann zanfan isi. Ouais. É apré, ou voi out bann klian, i di konmsa, out bann demoun i vé oir aou tou lé zour isi la. Ouais. Hein, ou pé pa apèl sa dé klian, mé dé jan ki la bezoin de sèrvis. Ouais, pou tout sak mi koné dan lé sink relizion. Hein. Tout sak mi koné, tout sak mi fé, demoun i koné pa. Déza, ma la di demoun, okin kiré, okin prèt na zamé montré in katolik fèr son sign de kroi. Ah bon ? Non. Hein. Tout le moun i voi, i fé konmsa, i fé konmsa, mé la pa konmsa. Hein. É pourtan, i di bien dan le liv, hein, Jésus est mort, était crucifié sur la croix, les bras en croix, les pieds croisés, le pied droit sur le pied gauche. Hein. In klou ladan, dan lé dé pié, in klou dan sak min, i fé troi klou konm le Père, le Fils, Saint-Esprit, troi pèrsone. Ah bon ? Voilà poukoi la mèt troi. Ah, dakor alor. É de la, ou doi aprann. Hein ? Kan ou fé in kroi, ou fé in gran vèrtikal, ou sort la, ou désann ziska plexus solaire ant lé dé sin. Hein ? É i di aou bien, il est monté au ciel, il était assis à la droite de son Père. Kan ou di o non du Père, ou désann ziska la. La, le Saint-Esprit lé pa la, di sa, o non du Père, du Fils, le Fils lé pa la, di. Hein ? Le Fils lé a droite de son Père, kan ou fé sa, ou di o non du Père, du Fils à droite, é le Saint-Esprit, la momon, à gauche. Sé konmsa i fé in sign de kroi. Lé troi pèrsone. Voilà koman i fé. Donk, sa ou la aprann sa, oh. Voilà, hein ? Mé ou i koné trè bien, ala, mon kouzin Valère. Hein ? Valère Coindin lé la. Tout sak mi la aprann dopi lontan dan lé sink relizion. Hein ? Donk, lé sink relizion, tout sak mi koné, tout sak mi koné, sa, demoun i koné pa. Hein ? Ah ouais. Hein ? Ah, konm la, tout le moun i di, marsh dan fé, marsh dan fé, marsh dan fé, marsh dan fé. Marsh pa dan fé, mon papa la di amoin, de fé la fé pou fé kui manzé, pou fé bouyi tizane, pou sort dolo pou bingn aou. Sak la marsé, li la pa marsh dan fé, li. Kan i di de fé, sé kan i flanm, sa de fé. Sak la marsé, la marsh si la brèz. Li la pas tout, li di karé de fé, karé de fé, karé de fé. La pa karé, sa. Sa, in ti koudi. Ti koudi. É an bout, nana in pal koudi. Ti koudi, nana sèt pa. Le uitièm pa, sé ou rant dan lé. Ah, sé kan ou rofroidi le pié dan lé, la. Oui, sa i apèl pal koudi. Ah. Voilà koman i lé, Jean-Claude. Ouais, ouais. Mé demoun i koné pa tout sa. Demoun, tout i di karé de fé, karé de fé, marsh dan fé, marsh dan fé. I marsh pa dan fé. Sak la pasé, la pas si la brèz. Ah, dakor, alor. Sa la fé. Sé bon. Ouais, ouais. Ouais. Hein, dakor. Voilà. Mé nou va revenir in ti pé a La Rényon, la. Oui. Hein, é parl in ti pé de, ben, zéléksion politik ki vien fini. É ou té bien dedan, ou té dan sé zéléksion politik la, ou la suiv in ti pé ? Mé ma la téléfoné, Jean-Claude, ma la di aou, fé, ou la fé. Ma la di sak i vé èt le mèr dan zot komine, oubien sak i vé rotourn le mèr, téléfone amoin, ma fé kèlkeshoz pou zot. Ma la fé pou demoun mi koné déza. Ma la fé. É li la rotourn le mèr. Sit pa le non. Ouais, sit pa, sit pa, hein. Mi sit pa le non. Mé bon. Li la rotourn le mèr. Hein ? É lézot la pa ékout amoin, la pran amoin pou in kouyon. I doi di, kisa se boug-la, li gingn fé, kosa li fé, li, alé, waouh. Sak mi fé dan lé sink relizion, tout sak mi fé pou rann demoun sèrvis, demoun lé kontan. Mi fé in priyèr, si li lé malad, si li ariv kèlkeshoz, na bonpé de shoz mi fé, bin, rann ali sèrvis, li lé kontan. Ouais, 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 ouais. Pou gingn in travay, tousala, kosa i fo fèr, mi fé. Mi rann sèrvis demoun. Ah, dakor, alor. É demoun lé kontan. Hein, mé kan tout demoun i apèl amoin, i demann amoin out niméro, oubien i apèl aou dirèkteman pou avoir out niméro, la, hein. Kosa banna i demann aou ? Banna i di amoin, zot la téléfone mésyé Jean-Claude Coindin, hein, Kanal Austral, pou gingn mon niméro. Hein ? Sé la Jean-Claude i donn azot mon niméro. Hein ? La zot i téléfone amoin pou oir si zot na kékshoz ki va pa, hein, si zot mari i tap azot, fé mizèr azot, hein, i kour dèrièr lézot madam. Kosa i fo fèr pou arèt. Mé na dot madam i kour dèrièr dot mésyé osi. Ah ben, na dé madam parèy. Bah oui. Ouais, on ne sait jamais sa. On ne sait jamais. Ouais, on ne sait jamais. Voilà. Hein, hein. Ouais. Mé tousala, mi ésplik demoun koman i fo fèr. Dakor, lé bon. Ouais, pou rann azot sèrvis dan zot vi. É kan na inn la bezoin gingn in pèrmi, oubien li bezoin gingn in diplom, in afèr konmsa la, oui, osi, i èd azot. Zot la bezoin pas zot bak, zot téléfone amoin, mi ésplik azot kékshoz, mi fé kékshoz pou zot. Hein. Zot i gingn zot bak, hein, zot i gingn zot pèrmi konduir. Ouais. Hein. Tousala, zot i gingn. Hein. Zot i pas zot konkour la polis an Frans, laba, zot téléfone zot momon, momon, moin travay poin tro laba. Mi voudré pas konkour la polis, solman fo mi rod in moun ki koné kékshoz pou èd amoin. Lo momon i vien oir amoin, mi fé kékshoz, mi donn ali, mi di ali konmsa, kan sa i pas demoin dan 15 zour ? Ben, mi di, dan 15 zour, ou pé pa anvoyé. I fo ou i mark sak mi di aou, ou i téléfone ali, ou i lir pou li, li kopié laba, apré li aprann pou li pas son konkour pou li fé. Ah. Li gingn lo konkour la polis. Apré li résit sa. Li gingn konkour la polis. Li lé kontan, lo momon, li téléfone son momon, momon, moin lé anlèr, zordi moin la pi bezoin batay pou gingn travay. Moin lé polisié, momon, moin lé polisié. Ben, lo momon lé kontan. Ouais, ouais. Tout lo moun lé kontan. Hein ? Bah ouais, hein, hein. Tousala, mi fé pou demoun pou rann azot sèrvis. Dakor, alor, hein, hein. Tandi ke lézot, bann marabou, di marabou, i donn azot, zot i fé kékshoz, donn azot in braslé, lé fé avèk liane, i fé korbèy pou mèt dan lo bra, in sashé plin bann ti papié la maré avèk de fil noir, de fil zone, de fil tout sort kalité koulèr. Mèt sa dan out kaz, sa la shans, sa la shans, sa la shans. La fine pas sèt foi pèrmi, li pankor gingné. Li vien oir amoin, mi fé in afèr pou zot. Zot sa pas zot pèrmi, i gingn pèrmi, sa sé in loto, zot lé kontan, nou, mon papa, momon lé kontan. Ouais, ouais. Tousala, mi fé pou demoun. É Jean-Claude i rann amoin sèrvis parske zot téléfone Jean-Claude, Jean-Claude i di azot mon niméro téléfone, tousala. Lé bon. É sak nou la fé pou lé zéléksion, mé demoun la pran amoin pou in kouyon, kisa kouyon. Alé oir, si zot té oir amoin, zot té gingné. Ah, dakor, alor. É zot la pa gingn mèrd. Ouais. Ouais. Sa i donn aou a konprann. Lé bon. Ouais. Ouais. Ben, nou va atann ankor dan 6 an, alor, hein, dan 5 an, 6 an, dan 6 an. 6 an, nou va revnir. Oui, oui. Ben, mésyé Sangara, ouais, di amoin, la, hein, ouais, bon, tout lo moun lé in ti pé gro, parske moin osi, avèk konfinman, oui, moin la pran in ti pé de poi. Tout lo moun la pran in ti pé de poi. Oui. Hein, sé koi la rosèt, hein, pou mégrir in pé ? Mi di aou, Jean-Claude, ékout amoin. Ou alé la farmasi, ou ashèt larzil blansh. Mé pran pa larzil blansh ke bann la i fé mas, i pas si zot figir partou la, oubien lo vèr. Ou i demann sak i fé mégri. Lé an ti sashé, dan in gro sashé. Voilà. Sé la ou i pran sa, in ti sashé tou lé zour, lo soir, ou i mèt dan in vèr avèk dolo, ou i tourn ali avèk in kuiyèr plastik, ouais, ou i boir, ou va oir. Pandan in moi, ou fé sa, ou va oir, ou la fine pèrd pa konbien kilo. Lo vant i mégri tout alor ? Omoin, ou i vien konm moin, konmsa, droit, konmsa. Ah ben, parske, ah, ou vi out az, ou pou lo vant, ou lé pa gro ditou. Non. Kèl az ou néna, 85 an ? La, 85 an. 85 an, la, pou lo vant, ou pou rien, ou. Non. Hein. É ma di aou in afèr. Hein. Demoun pé di sa, kosa boug la i di. Hein ? Mé ma di aou, Jean-Claude, ou koné konbien tan i arèt amoin pou viv ? Hein. Konbien tan ou di ? Ou koné pa, moin la fine kalkilé, ou la di amoin na ankor bonpé de tan. Ma mor an 2057, moin na ankor 37 an pou viv. Eh ben. Tousala, mi koné. Ah bon ? Tousala, moin la fine fé dé shoz. Hein. Oui. Donk, ou sa dépas 100 an, ou alor ? Hein ? Ou sa dépas la 100 an ? Nana in boug la rankont amoin, i sort an Bèlzik. Hein. Laba, Lil Moris, li lé an vakans avèk son madam, son bann kamarad, tousala. Kan li la vi amoin, li la kriy amoin, mésyé, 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 vien va. Moin la vien la tèt, mi koné pa li, li koné pa. Koman in boug pé kriy amoin ? Moin la parti, mi domann ali, li kosa la fé. Li di amoin, mésyé, ou oir ou la, ou sa viv 121 an. Hein. Moin, mi koné pa li, li koné pa moin. La, li kriy amoin pou dir amoin sa. É moin la fine rogardé, mi koné vréman, moin néna in long vi a fèr. Lé bon, ouais, dakor. Avèk tout sak mi fé, mi koné dé shoz. Lé bon. Tu vois, pou rann demoun sèrvis osi. Ok. Eh, nou sa fini la, se ti kozman la, parske nou la fini ariv a plis de 10 minit la. Oui. Hein, néna, kom ou abit Moris la, hein, bon, la késtion mi sa poz aou, parske lé d'aktualité aktièlman. Ouais. Kanal Austral lé pi a Moris aktièlman, puiske le gouvèrnman morisien la désidé d'anlèv Kanal Austral de zot programasion laba pou pouvoir mèt in ot shèn de télé ke zot sa kréé bientôt, paraît-il, hein, paraît-il, hein. Mé dan tout lé péi, néna plizièr. Ouais. Mé zot i pé lès Kanal Austral la mèm, la pa bezoin anlvé. Poukoi zot i anlèv ? Bin, pou fé in ot parèy. Pou fé in ot parèy ? Oui, i apèl sa pétèt Kanal Austral Moris. Bin, zot i koné. Bin, nou, a pa kosa zot sa fé. Ouais, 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 ouais. Mé domaz, an tou ka, bann artis morisien, bann demoun lé a Moris, sa va, i rogard Kanal Austral bokou, souvan. Ah oui. Ah, ou ki abit laba ? Bin, mi abit laba, mi ékout Freedom tou lé matin. Omoin, si néna in fami lé mor, demoun mi koné lé mor, kèlkesoi konmsa, mi ékout désé, bin, mi voi, mi ékout, mi antann. Épi mi antann tout sak i pas si La Rényon. Ouais. É Kanal Austral, ou rogard le soir ? Ouais, le soir, mi rogard Kanal Austral. É la, si zot i fèrm, ébin, kosa mi rogard ? Mi sa rogard zafèr morisien. Mi rogard kosa ? Ah, mé bin, labitid isi, bon, sa, pou moin rogardé, mé mi rogard sak isi. Sé sa, i fo pa anlvé. Sa, i fo lésé sa. Dan lézot péi, néna plizièr shèn, hein ? Mé poukoi afèr i anlèv Kanal Austral Moris ? Lès Kanal Austral Moris, hein ? Dan tout lé péi, néna plizièr shèn. Lé bon, alor, ok. Alor, sé sa ki fé. Ou ki abit laba, ou kroi ke vréman le gouvèrnman morisien lé in ti pé koronpi, néna dé shoz ki pas mal, parske kan nou ékout sur les réseaux sociaux, la, hein, lé pa bien, Moris, hein, vu ke la diférans ant lé jan du pèp é lé jan ki gouvèrn, hein. Mé ma di aou kèlkeshoz. Sé lé jan ki sort La Rényon, i vien Moris, hein, bokou i vien an vakans Moris, i amenn zot larzan pou dépansé, pou ashté a boir, a manzé, tousala. Mé demoun i sort la métropol, i vien Moris, banna i ashté zis in ti zafèr pou zot manzé, i ashté pa linz, i ashté pa rien, i ashté pa in mèrd. Ah, donk bann Rényoné i dépans bonpé larzan Moris, alor ? Ah bin oui, tout i vien, moin lé kontan, ouais. Tout dopi lontan, hein. Moin té pran bato pou alé Moris. Moin té sa la shas avèk mon bann kamarad laba. Hein ? Moin té pran bato. Hein ? Avèk kat bato, té fé alé-rotour a la Frans, La Rényon, Moris. Mé mintnan, na pi. Hein ? Mé la pi Kanal Austral osi, Moris, alor. É la, la pi osi, la Kanal Austral osi va fèrmé. Bin, ouais, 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 ouais. Ouais. Bon, na oir, bin, pétèt ke Kanal Austral va fé la promosion osi ke de d'ot péi de la zone océan Indien, bin oui, pou ke lé Rényoné puis osi alé vizité in ti pé ot shoz ke Moris. Bin oui, parske nana dan l'océan Indien, par égzanp, du koté de Nosy Be, le nord de Madagascar, dé zandroi lé osi paradiziak ke l'il Moris, avèk dé prestasion bokou, bokou moin shèr osi, hein. Voilà. Jean-Claude, mi ador sa. Rogard tout sak la arivé. Nana 2 an, ma la fini di. Hein ? Tout sak pou arivé, koronaviris la. Ma la fini di, na 2 an sa. Hein ? Parske mi fé la priyèr Bouda dopi avan. Hein ? É tousala, i vien de ou ? Parske rienk Bouda, kisa i ador Bouda ? Sé lé Shinoi é lé Zaponé. É tousala, sé le neuvièm inkarnasion de Vishnou ki lé Bouda. Mé parske le neuvièm inkarnasion va finir, sera Kalki ki va rantré. É de la, pou oir si Kalki, li pouré défann Shiva, détruir le monn. Parske demoun la fini modi si la tèr. Tout le moun di Bondié lé anlèr, Bondié lé anlèr, Bondié lé anlèr. Si vréman néna in Bondié anlèr la, mé kan li rogard dan le fon, li rogard demoun si la tèr, li doi dir, alé krévé, bann de modi. Demoun i rèspèk pi zot fami, zot momon, zot papa. Kan ou oi zordi, lontan momon i kas in fouèt, i tap aou dé, troi kou. Pardon momon, pardon Bondié, pardon. Si ou la fé kèlkeshoz pou mèt aou droit, pou aprann kèlkeshoz bien. Zordi, kisa i domann pardon ? Sé momon i domann pardon. Pardon mon zanfan, pardon mon zanfan. Momon i gingn kout klak dan la gèl, kout pié dan dèryèr. É la, la fot de ki ? La fot de la zistis, ou la poin droi tap zanfan, sé zanfan i bèy le momon zordi. Alor, sa i donn aou a konprann kosa i vé dir, koman la vi si la tèr la fini modi. Voilà. Dakor, alor. Ouais. Alé, bon, bin, nou va fini la-dsi, alor. Eh ben, nou va revenir la proshèn foi pou diskit d'ot sizé. Dakor, an tou ka, bon retour à l'île Maurice dès que l'avion, kan nou nora l'avion pou rantré, parske nou lé marié bien vit laba. Voilà, an séptanm, hein, an séptanm. Épi kan ou ariv laba, ou va fé in ti bizou tout bann kamarad morisien laba. Dakor, dakor, na pa de problèm avèk sa. Dakor. Long vi aou, Jean-Claude, long vi Kanal Austral, hein. Bone santé, bone shans a nou tout. Si la tèr, voilà kosa ki arivé. É bon, mèrsi bien. Alé. Alé.